panonood. Sana makatingman tayo ng double pay, idol. Kanina pa ako hindi nakatikim ng double pay. Parang iniiwasan tayo ng double pay, idol. Double pay mo na. Aba. Hindi pa ngani. Hindi pa ngani. Walang iba. Okay. Pang mayaman yung barahang yun. Sobra baraha ko. Sakto lang, boss. Ay, nako. Okay. Oh, wala na. Yun lang talaga. All toppers. Asjak. Pusoy ako. Ayun. Panalo yan. Walang ulo. Oh, hindi nakapusoy. Ito, Paras. asya. Paras yan. Paras yan. Paras. Yun. Pusoy ka Pusoy. ngayon. Pusoy ka? Ako lang hindi nakapusoy. Kita lang hindi nakapusoy. Paray mo. Bayad. Oh, Okay. magkano to? Sabi, 300. Ah, Hindi tayo ng 4. Trotro. 300. magkano yan? 3. Yun, yahoo. Na naman tayo. 4, 5, 6. Grabe naman yung barahang. Ah, bayad lahat, idol. Isa lang ang talo. Bangka. Ayan, sa Idol Tamora. Yahoo na naman. Talagang Ganda pala magdayo ito yung Miguel Pira. Nakicharm talagang mga viewers ko. 3. Eduardo Aral. Alang anin yan, boss. Wala. Participation. Thank you, Idol Jerry. 8. 8. 500 500. Okay. Ito, 3 lang to. Plak. Eugene Diaz, yes. Magandang gabi sa inyo, Idol. Idol Regine yun, 500 yan, Idol. Hiyatena 500 yan, Idol. Together with beat 100. 500 tayo natin, Idol. Pagbibigyan ko si Idol Hiyatena. Magandang gabi sa iyo, Idol Hiyatena. Abangani. Aray mo. Oy. Kita na, Idol. Kita na agad, Idol, kung ano nang mangyayari. Yung pool biniak, pinaghati-hati. Walang iba. Asis, Trayo, Parking. Full plastic yun Straight. Straight. Reset, pag-up. Panalo yun. Full par lang. Panalo yun. Yari. Ito, tinalo to. Under to strayo to. Gitna lang nanalo, ha.
Yeah, dapat Bigla lang nanalo. dapat na full classes Yun, na lang 500. 500 dyan. Matalo Hindi, patuloy. wala tayong ibang way. Yun lang talaga, idol. Cut. 200. Ako muna hihiling sa inyo, idol. 200 lang, idol. Alas. Yeah. Miss me not. Miss me not? 250. 200, 300. Yes, idol. Regent Diaz. Maraming salamat. 200 lang gitna. Ako ngayon hihiling sa inyo, mga viewers ko. I wish you had one left. That was full classes. Respect ace tayo, idol. Kaya ganun ang ano natin. Bahig natin. Idol Eduardo Aral. Respect ace tayo. Oh! Mukhang ngayon pa tayo nabibigo sa taya natin ay hindi nga ni ano nangyari nga ni Okay, pwede na yun. in the other side. Takbo, Pinas. Sarap. Pinasarap. Walang sais, walang jack. Aray mo, pakak. Tama na to mga idol. Yeah, dabra. Tiyaya ko na. Okay, tiyaya. Oo, yan o. Nanalo. Yun. Full par. Full par. Full straight. Talo yan. Aray. Straight ba yan? Oh. Plus the first. Uy, straight. Oy. Tayo. Nanalo Talo. lahat. Talo ka. Oy, talo tayo ha. Buti na. Nanalo lahat ha. Full tryo. Okay. Sino may barya? 200 ng akin. Oh, 800. Bigyan mo 800. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun. Dito, 250. 50. Tres. Grabe yung alat naman. I pay all the bills again. Si Idol Syalam ni Pera naman ba? Baser. Siya mangka laro nila. Sino? Talo siya, talo bangka eh. 300 lang, Lods. 300 din. Yan. Lalaro sila. 500 ko na, boss. Arpak Jad Valdez. Press. Bibigyan kita, Idol. 500 daw to, 500. 500. 500 da. Ito. Press. Idol Arpax Jad. Press din to. Arpax Jad Valdez. Pagbigyan kita, Idol. The boss girl is going to make money, right? I'm not sure. Hello, Buhari. Magandang gabi, Idol. Idol Ibok. Baba Q. Ayan, lock ang hanapin natin, Idol. Hindi ko nag-lock. Aray mo. Wala nga ni. Aray mo. Ang hirap na mag-desisyon ito. 500. Ang hirap mag-decide dito, Idol. 500. Prob lang ha. Kahirap i-decide.
Ang iba eh. Good! Wala eh. Oh. Talo ang 3 first dyan. Pluses. Par. Biyak. Talo. Plus par. Pluses. Puso yan. Alay, patay. Aray. Pusoy din yan. 4 first lang yan. Ayun, ito hindi na pusoy. Pargis yan eh. Par 7 lang ako eh. Pluses. Par 7. Ito, talo to. Pusoy. Akin na to. So yun na yan. Bumawi. Yun, idol. 4 fish at the middle of the night. Ayun. Kung paano ko ito gagawin. Okay. Ikaw lang. Wala na akong baraha. Anong nanrari? Oh. Uy! Luck! Lock pa rin to. Ay. Quadro. Lock nito. Quadro G. Quadro. Idol, iwas pusoy na lang tayo mga lodi. Sana hindi mapusoy. Yes, idol dolls. Wala. Talagang ano, piat-piat. Idol Kian, yes. Butaw. Yun, may natalo pa. Ang buta, walang iba eh. Purpose. Sama. Sinabi pa. Walang iba eh. Oh, ayan. Lock yan? Luck. Magkano yun? 3. 600. Okay na. King. Good evening, idol. Okay. Bawi na lang sunod, idol. Wala tayong magagawa. Thank you for subscribing my channel and support